Se non sbaglio, io ho già visto in qualche nostra trasmissione, all'inizio della mia carriera Assolutamente sì, la tua carriera Allora, lo presentiamo, lo chiamiamo? Assolutamente, vediamo se ci raggiunge Abbiamo Fernando Braile E abbiamo anche il curriculum Allora, ascoltiamo Fernando Braile, cabarettista Il personaggio che lui porta nelle piazze e nei suoi spettacoli si chiama Nonna Ciccinella Nonna Ciccinella a Scatriata Simpatica vecchietta che questa sera interpreterà dei momenti importanti, due momenti importanti e divertenti Ed eccola lì alle mie spalle Ce l'ho alle mie spalle Buonasera, buonasera a tutti, buonasera pubblico Nonna, vieni, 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 che bello di vederti Buonasera, belli Come sei elegante, sei veramente vestita con una... Eh, Claudia Qualcosa di rosso comunque... C'è, c'è, si vede sotto Però facciamo una cosa In momenti della povera vecchia Ecco, però facciamo una cosa Noi ce ne andiamo, lasciamo la scena Poi la sentiamo, vediamo un po' che cosa c'è da offrirci Grazie Nonna, ti lasciamo la scena Grazie, grazie, pubblico meraviglioso, buonasera a tutti, belli Da parte di nonna Cicinella, scacciaiata Per chi non sa che significa scacciaiata Rotta In tutte le parti Sono contenta di essere qui con voi stasera Però per arrivare qui non vi dico quello che ho patisciuto Perché non sono sola Sono sposata E naturalmente quando uno è sposato deve dare pure conto al marito E non vi dico che lo stai passando con mio marito Non ve lo so proprio dire Quella o la disperazione che mi fa fare tutti i giorni sul benedetto marito Però essendo che siamo una coppia all'antica Che ci vogliamo così talmente bene E avevamo pure su un portale Finché pure che ha segno vecchia Però brutta parola Non lo dite mai agli anziani vecchia Perché vecchi sono i panni Non li cristiani Io vecchia sì Però dentro sono i giovani Tengo ancora un focarizzo che manca i cani Tengo una braccia Un bracciere che arde Ma arde in una maniera che non ve lo so neanche descrivere Ebbene dico un altro Per me faccio contento a mio marito Perché è una picca puro orbo Che non tanto ci vede La prima notte giustamente che Dopo esserci sposati Ne siamo aiuti a curcare come fanno tutti i cristiani D'uomo Io avevo i mutandoni E invece I mutandoni Non sono serviti proprio a nulla Allora Continuando tutto il suo cammino con mio marito Un'altra notte niente L'altra notte niente Torna l'altra notte niente E è asciutto Su Benedetto Comun Che certe volte manca lo sa chiamare Perizomo Parica perizomo Sì Allora per fare contento a mio marito Non aveva 80 anni Si è indossato il perizomo Ma non perizomo Davanti tigrato Da Rieti ce l'ho guardato Ma da Rieti non serve niente Perché non si ce vede niente Tutto bello e avanti Però per farlo ancora contento Ci ho fatto un impianto di faro di macchina Perché essendo orbo Non riesce a vedere Tutte le couverte del lui C'è sempre mezzogiorno C'è una luce che non finisce mai Ci siamo provati a tutti i colori Finché gli sudori Parravano con l'arcangeli E tanti sudori Sudori Non vi dico che mi sono trovata Proprio incassata In suo matarazzo Che le molle sono saldate Proprio all'aria E tanto Che ci siamo messi In incorporamento Che non ci siamo più Potuti distaccare Eravamo impingiuti Tutte e due Asciu e lui Il poverino cercava Ma se stacca Ma chi ne se staccava Allora hanno chiamato La tombulanza E' venuta la tombulanza Manco con l'anticamera La tombulanza E' riuscita a distaccarci Ma ci hanno dovuto Portare al reparto Antidistaccamento Corpi A marito Ma ci hanno piallata La tripa A mia Mi hanno dovuto Rifenire una piccola Ombelico E questa è stata Una delle tante notti Che ho trascorruto Con mio marito Ma è Ma ve ne dico Una proprio Buona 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 Di nanna ciccinella Scatriata Essendo nanna Essendo vecchia Ma vecchia no Perché l'anzianità C'è però Come vi ho detto Sempre giovane Ve ne racconto una Proprio bella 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 Da nanna Sempre con mio marito Noi siamo andati A fare una piccola Spesa E allora Naturalmente Ci siamo messi un pochettino A discorrere Lì davanti Il supermercato Ma è marito Ma sempre Che non sa dire Proprio nulla Ti piace questo Ti piace questo Ti piace questo Ti piace questo No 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 Allora ci hai Pgliato Una bella Salsiccia Bella Oggi Voi Fricate E marito Ma Dice Oggi Cine Dice Non me la prendere Moscia Prendimela Da chiera Bella stagionata Dico almeno Speriamo a madonna Ma Una piccola Ti potessi risvegliare Perché ancora Sei che dormi Annetà ancora Non hai voluto Aprire più gli occhi Per niente Di questo mondo Non ne sai proprio nulla Ma Signore me Ci hai finito Tutta quanta Chiera sazizia A chiera Macellaio Ce l'ho comprata Tutta Che Speravo Di poter fare qualcosa Ma Non ci è servuta Proprio a niente Perché nanna Ciccinella È inutile È stata sempre Sportunata Però adesso L'ho proprio lasciato L'ho proprio Mandato via Perché giustamente Che mi serve O mi serve Proprio a niente Lo tengo solo così Me Sono solo sola Anzi Ne cerco anche un altro Sperando di Trovare un marito Che mi possa Ancora soddisfare Perché Ancora Ma sento Naturalmente Ottant'anni Unigliettamo In terra Questo è l'appello Che do a tutte Le anziane Belle della Calabria Non vi acasciate Non dite Che non ballite niente Non dite Un serba niente Che servo Per ferrovieci No Fuori vieci Ma dentro Giovani Specialmente Se si ha Lo spirito Giovane Come ce l'ha sempre A nanna vostra A nanna bella Nanna Cecinella A scacciaiata Grazie Brava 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 veramente La nostra nonna Grazie Che ci lascia Per il momento Però ci raggiungerà Poi